Kardom, Pinisoda Kabirta, Arjikta. Hojai district Lanka Islam Postel or Productive Munglapan Arisang Hortum Arengahum Kesona. Pini Bomtiar ni Paya Ciklu Nipai Ikoraner Keba ni ada Porpai Kep Apol Malam Jengka Batlang Arong Amikar Productive Munglapan Waisong Kru Longkiri Tiso Atum Hojai district Lanka Ahiti along Hormu Kasonam Damji Puke Dambom Apor Akut Hojai district ke Parlo Lanka Ahabar Islam Poste Arong Angden along Muslim Akai Lapen Bengali Akai Atum Cingrum Situar Ton Petsi Adai Kawepin Productive Munglapan Arisang Ho Atumapan Areng Ahu Pasodunlo Laan Chota Kalisi Productive Mung Amotor Anta Thengpirai Raisi Halang no Pierlo Birda kelong duna tangki pinila puson suluk sudak atomon nang kecap nang kokke kedam tang pai ciklu ni pai inkoira trok ani di mahaso a district alo duyung brapu along ajo porpai trok sira chitim apol malom pang thek the atum khumpo koila ke pon atrak me kaidon chokpen bang pho trak amotor katewar abang pho atum aphan apran karmodet apot si pini labangso suluk sudak atomon nang kejap lo pusi pinang anara atum ning jerenti Lapuson adai ka wipin atum aphan areng ahu kapasopen amotor ketheng dun pen kapaheno pidun etki chokchi lapen lapuson polote puthot khayang bongsi soluk sodak atamot dokokji lasi lason ke madua khai mate madua bang phura tumle claims tami chokchi pusi pinangan aratum chethandrenti Pini labangso soluk sodak atamon ke jabom adihu ke podun vek abang pu atum khironi police station along lamhoi pidamlo Labangso prak polis atum kirika kuruk asai prabjin pen klempon pobosi daptak sepidun. Pini labangso suluk sudak atomon along ke podun vek abang pu long kiri tiso pen adim along amat kapacini alam thenon arjoik था दिमासा में जो घटना हुआ है वो चीज सब पब्लिक का ऊपर ब्लेम नहीं करना है वो पर्टिकुलर वो एक इलीगल आदमी लोग है वो अटैक कर उसी को पनिशमेंट देने चाहिए अभी पब्लिक को क्यों टॉर्चर करेंगे हम लोग पब्लिक तो दुश्मन नहीं है हम लोग पब्लिक के अपने काम करने के लिए जा रहे हैं हम लोग क्यों अटैक करेंगे वो हो गया एक Jengka pen, Jesong Timung report, Kabe Daily News.